صباح الخير. اليوم بغيت ندير نداء لكاع الشعب الجزائري ولا سيما الاطباء المختصين في العلاج، corps médical، ال corps paramédical. حقا كاين recrudescence، c'est-à-dire الوباء هذا تاع الكورونا اللي راه عندنا في البلاد زاد هاد الايام. حقا c'est vrai، الناس كاع راهي تهضر بزاف على ال vaccin، رانا نهضروا بزاف بزاف على ال vaccin، ورانا نهضروا ورانا نبينوا في les réseaux sociaux، في التلفزيون، رانا نبينوا باللي راه كاين بزاف المرضى، c'est vrai. انا بغيت ندير توضيحات. التوضيحات الاولى هي ما يليقش ننسو، ونظن باللي كاع les citoyens، كاع خوتنا الجزائريين نساو بلي بلادنا راهي فيها الوسخ بزاف، ومين يكون كاين الوسخ بزاف في البلاد كاين امراض، ماشي غير تاع الكورونا، كاين امراض واحدة اخرى، les maladies infectieuses راهم عاد هنا. ماشي نقولوا كاين غير الكورونا قلع كاع les maladies infectieuses، باقي غير الكورونا، لا. يليق في التفكير تاعنا، ولا سيما اني نهضر مع الاطباء، la prise en charge، c'est-à-dire من المريض يجي pour suspicion d'un coronavirus، d'un Covid، ما يليقش نقلعوا من الضمير تاعنا بلي كاين امراض واحدة اخرى اللي تشبه sur le plan infectieux، c'est-à-dire من دير الحمى تشبه بزاف للكورونا. نعطيكم مثال سهل كاع. المثال الاول هو صارت لنا une épidémie تاع choléra en 1980، dans les années 80 جات une épidémie تاع choléra. Choléra, c'est le vibrion cholérique، يتوشي la muqueuse intestinale، ومن يتوشي la muqueuse intestinale يروح يخرب في les T lymphocytes تاع la muqueuse. كون دير diagnostic تاعك، كاين des formes frustes وكاين des formes sévères. Dans les formes frustes، le PCR est positif. Donc من تلقى PCR positif والسيد جا عندك بالحمى وعنده diarrhée، ما غاديش تخمم uniquement في الكوفيد parce que راهي épidémie تاع الكوفيد، parce que ال publicité تاع الكوفيد راهي à fond la caisse، sans pitié، نهضروا غير على الكوفيد، تسمى كاع les autres maladies وخرناهم. عطيتكم مثال على الكوليرا. مثال الزوج، كاين la fièvre typhoïde، ورانا في la période، la fièvre typhoïde ما راحتش، ما تحسبوهاش بلي مشات من جا الكوفيد طردها. La fièvre typhoïde مازالت كاينه، la fièvre paratyphoïde مازالت كاينه، و la fièvre typhoïde و la fièvre paratyphoïde ثاني عندها une augmentation des immunoglobulines، ça veut dire كون نعايرو، كون نقلبو مليح، نفتشو، نلقو certains signes اللي يشبهوا الكورونا، خاطر راهم يهضرون على les variantes تاع brésiliennes، les variants australiens et cetera، بصح possible que ce soit d'autres maladies. Donc il faudrait avoir un raisonnement scientifique et garder une réflexion méthodologique, c'est-à-dire prendre le malade dans un concept holistique, c'est-à-dire تشوف المريض في l'environnement تاعه وين ساكن. Par exemple ندو مثال تاع par exemple السبيطار تاع شطيبو. السبيطار تاع شطيبو وين راه مبني؟ راه مبني في une zone وين le réseau sanitaire est pratiquement inexistant. من يكون le réseau sanitaire inexistant، les égouts، القواديس تاع الكندويرات ماشي كاملين، شا يصرى بهاد السخانه اللي راهي jusqu'à 40 degrés؟ Il y a des problèmes qui se posent. ماناش نهضروا عليهم. Il y a une pénurie تاع الماء، الماء راه مقطوع، الناس راهي تشري الماء، الماء حلو. مين تشري الماء حلو، هذاك الماء حلو مين راه يجي؟ Est-ce que راهم يعايروه؟ Est-ce que راهم يديروا javel؟ Est-ce que رانا نشوفوا الزبل راهم يرفدوه tous les jours؟ ما راهمش يرفدوه tous les jours. الزبل راه partout، رانا وين ما ندورو، وين ما تقدر السيارة تاعك تمشى، وين ما تدور تشوف الزبل. ومين يكون كاين زبل يكون طوبات، ومين يكونوا الطوبات تكون la maladie يسموها la rickettsiose. La rickettsiose ثاني تنجم تمد لك tableau clinique يشبه الكوفيد، ما نسوهاش. وهاد الايام ثاني رانا نشرو، رانا نوجدوا العيد الكبير، رانا نشرو الكباش، رانا كاع النهار باهين غير في الكباش. والكباش تيديروا كباش ينجموا يجيبوا une maladie يسموها la brucellose. و la brucellose عندنا les épidémies تاعها chaque année، عندنا les épidémies تاع la brucellose. علاه on n'en parle pas؟ Pourquoi les médecins ne raisonnent pas dans ce sens؟ Pourquoi négliger tout ce qui est en rapport avec les maladies infectieuses؟ Il y a d'autres maladies infectieuses اللي عندنا. La mononucléose infectieuse, les méningites. ما راحوش، راه معانا هنا. انا نشوف les courts métrages يديروهم في التلفزيون ولا يوروهم في les réseaux sociaux، نشوف les malades، نشوفهم، c'est vrai دايرين لهم ماسك تاع الاكسجين حقا، بصح حتى مريض مش تاع عريان. L'examen كي دير l'examen clinique، اذا تعري ال malade بالك عنده roséole typique، شفتاه انت عريته، بالك عنده splénomégalie، قلبته. Il faut avoir un raisonnement méthodologique. Il ne faut pas dire que le Covid a enlevé, a effacé complètement les autres maladies. بلي راحوا هربوا les autres maladies, les autres microbes راحوا. Il ne faut pas les oublier. La brucellose il y a eu des épidémies de brucellose, l'épidémie les années 90, في قسنطينة, il y a eu des morts. La fièvre typhoïde, chaque année, كان كاين la fièvre typhoïde, c'est la période. Et en plus, هاد الايام les marchands ambulants اللي يبيعوا الدلاع، يبيعوا البطيخ، يبيعوا، و même موالين الحوانيت اللي عندهم l'étage يجيبوا الياورت يخلوه في السموشات، يدير لك l'Escherichia coli. L'Escherichia coli تاني يمد لك une maladie sévère. ما تحسش بلي l'Escherichia coli ساهل، l'Escherichia coli تاني يقتل. Donc نطلب هذا النداء اللي راني نديره باش الناس، الحاجة الاولى نهضروا على الكمامه، c'est vrai نهضروا على الكمامه، بصح الحاجة الاولى قدام الكمامة هي غسيل اليدين وننظفوا ونديروا جافيل والزبل نرفدوه. Ça c'est très important. والاطباء وال corps paramédical et même les diagnostics, faut être sérieux dans le diagnostic. ماشي غير روح وقول كورونا 450 cas, 500 cas de corona parce que راه PCR positif، ومن بعد PCR positif ومن بعد، ou si c'est un choléra, une forme fruste, PCR يخرج positif, même les immunoglobulines يطلعوا, c'est normal. Donc réfléchissez, réfléchissez. هذا النداء راني نديره باش الناس تخمم، والناس تخمم، الا تخمم باللي رانا نقيسو الزبل partout، الزبولات راهي partout. Les maladies infectieuses هذاك ما يبغوا، les bactéries لحقت لنا حتى اللي وصلت جات لنا la peste، جات la peste مشي الطفراوي. ما يليقش ننسو la peste, maladie تاع Moyen Âge. شي حسبتو بلي الزبل ما يجيبش les autres maladies، يجيب غير كورونا؟ Il est temps d'avoir un raisonnement méthodologique. Il faut faire un examen médical. Ne pas suivre la publicité qu'on a faite sur le Covid et laisser de côté les autres maladies. Il y a plein d'autres maladies infectieuses, bien entendu. Voilà ce que je voulais dire et voilà ce qui me tenait à cœur. Et je tiens à ce que mes confrères écoutent ce que j'ai dit. السلام عليكم.